Salut à tous, voilà, j'avais envie de vous faire une petite review de la dernière frame que j'ai acheté, le Starfa 2, donc la nouvelle version du Starfighter de chez Invader Drones. Donc c'est un châssis qui a été créé par Daou, pour ceux qui le connaissent, avec qui je vole d'ailleurs, on vole ensemble chez FPV Lille, donc je connais depuis 2 ans, quelque chose comme ça, et voilà, c'est la première fois que j'achète un châssis chez lui. Et donc je suis plutôt satisfait du châssis que je n'ai pas encore monté. Je vais vous faire une vidéo du montage aussi avec, et vous expliquer un peu le choix des composants que j'ai choisi pour ce châssis. Donc on part sur un format bus, on est sur une frame en 220 en écartement moteur, donc c'est plutôt pas mal pour du 5 pouces quoi. Après il a une option aussi pour mettre des bras en 6 pouces, on est sur du bras 3 mm. 3 mm, donc c'est un choix, ça a été un choix qui s'est fait plutôt pour le poids de la machine. Ça c'est les bêtas en fait, hein, donc il est pas officiellement disponible à la vente, on va dire, ça arrive, Daou est en train de le peaufiner, il a sélectionné quelques pilotes pour peaufiner le modèle. La particularité, c'est la canopie qu'on a ici en TPU, et donc toujours avec une qualité d'impression au top, hein. Ça, c'est quelque chose qui savent cher chez Invader Drone. Je vais vous le montrer plus en détail après. De toute façon, je vais démonter la frame. Comme ça, vous verrez un peu tous les composants qu'il y a. Moi, je la trouve assez astucieuse. C'est un build assez atypique. Il y a des choses qu'on retrouve pas forcément sur les autres châssis. Et c'est plaisant de voir un peu d'innovation aussi. Moi, voilà, c'est des choses que j'aime. On va passer au démontage, mais avant ça je vais peser. J'ai ma petite balance ici pour que vous sachiez un peu le poids comme ça à vide. On est sur, avec la visserie, j'ai 147 grammes. 150 grammes pour une machine à vide. Bon, il y a déjà toute la visserie, c'est de la visserie acier. J'ai remplacé la visserie, j'ai des visseries acier. J'ai aussi commencé à préparer mon build en scotchant les bras. Voilà. Allez, on va démonter ça et ensuite je vous montrerai un peu les composants que je mets dedans. Bon allez, c'est parti pour le démontage du châssis. Je vais vous montrer un peu comment c'est fait. Voilà, je ne vais pas forcément le démonter en totalité, mais ça vous permettra déjà de voir un peu comment ça se fait. Alors ce qui est intéressant, c'est surtout la partie haute en fait, que je trouve intéressante. Déjà là on peut voir en fait que la top plate elle est faite en 4 parties, donc ça vous ne le voyez pas. Mais on peut retirer l'arrière comme ça. Ce qui est plutôt cool parce que du coup on peut directement accéder en enlevant 3 vis à sa stack électronique, ou je vous montrerai un peu à quoi ça sert là derrière. Je trouve ça assez sympa. On va continuer. Voilà. Et donc du coup juste en desserrant un peu, donc je vous disais c'est en 4 parties, vous avez ça pour l'arrière, le genre de V là. Et ensuite, vous avez donc ces 2 petites parties ici en carbone qui font juste le pont en fait entre les entretoises et qui sont renforcées par un bloc de TPU sur le dessus. Alors je sais pas si c'est pour... on peut peut-être passer une sangle là, à ce moment-là. Je verrai avec Daou si c'est le but. Bon, c'est pareil assez ingénieux, et donc du coup on arrive vite à accéder à toute sa stack. On a un stack de 20 mm sur les entretoises, donc voilà, c'est assez standard maintenant. La partie sympa ici, c'est qu'on peut venir stacker un VTX à l'arrière. Ici, on retrouve un système à 4 bras assez typique, enfin c'est assez standard. Il n'y a qu'une vis à retirer normalement pour retirer le bras. On peut essayer ça directement. Ici, voilà. Et c'est ça, on peut retirer en fait un gain. Il y a un pad anti-vibration à l'intérieur des bras, donc ça c'est plutôt bien foutu. La partie blanche qui est là. Bon voilà, je ne veux pas démonter plus, après
La canopie, voilà, c'est fait pour une micro. Elle est maintenue ici, en fait, il y a des entretoises qui sont passées à l'intérieur. Hop, je vais faire un petit zoom ici. Donc là, à l'intérieur, il y a des entretoises, on les voit par derrière. Et des vis qui les maintiennent sur le dessus. Donc je pense que ça doit bien rigidifier la structure. Mais je vais continuer de démonter ça tranquillement pour pouvoir installer mon électronique et on va continuer avec le build. Ah oui, j'en ai pas parlé aussi, mais le petit genre de finition bien sympa, c'est aussi les anti-vibrations sur la top plate. Donc à l'intérieur, il y a un petit insert en plastique qui permet aussi d'éviter les vibrations et ça sert un peu de lock nut aussi en même temps, ça compresse la vis et ça empêche qu'elle se desserre. Voilà. Donc si on prend la bottom, on se retrouve avec en fait quelque chose qui ressemble à ça. Hein. Hop, paf, paf. Paf, paf. Bien en 4 pièces, avec les petits noms de TPU qui reviennent par-dessus là. Comme ça. C'est peut-être mignonne qui pivote du coup. Une fois qu'on a enlevé tous les trucs. Je pense que je peux monter comme ça, j'avais pas besoin de retirer la tête. Et bah let's go. Pour les composants, j'ai choisi de partir, on va commencer par les extrémités, par le moteur. Je vais tester les nouveaux Racer Star là, les S-Prog X en 2207 2400 kV. Moi j'ai l'habitude de voler avec des Racer Star d'habitude, surtout parce qu'on fait pas mal d'urbex. Et quand vous cassez des moteurs, quand votre moteur coûte 6 balles, vous le regrettez pas trop en fait. C'est des moteurs qui coûtent, je crois que c'est 40 € les 5. Donc pas trop de regrets là-dessus si jamais ça va pas. J'ai hésité franchement à passer sur des moteurs plus chers, mais tu guides direct ton budget quoi. C'est soit tu mets des moteurs à 6 balles, soit tu décides de franchir le cap et tu mets 120 € dans ta motorisation. En flight controller avec PDV intégré, moi j'aime bien cette carte là, la 10F4 Pro V2. C'est une carte que j'utilise depuis quasiment un an. Bon, les ESC du Racer Star aussi en 30 ampères. Je l'ai cramé 3 ou 4 en un an, donc je suis plutôt satisfait. Là ça risque peut-être d'être un peu léger pour les moteurs. J'ai eu des retours comme quoi que ça fonctionnait, donc je me suis dit allez on teste et on verra. En caméra, j'ai pris la Predator Micro, la V2. Je sais qu'il y a le V3 qui est sorti il y a une semaine, mais j'ai mis un mois et demi pour recevoir ma commande, donc je ne pourrais pas monter la V3. En VTX, c'est quelque chose que j'utilise depuis un an quasiment, c'est le Matex VTX. C'est pas le moins cher de VTX, il y en a pas mal qui tournent avec le Yoshin 03. Voilà, moi j'aime bien le Matex parce qu'il est stackable, de 1, et t'as tout dessus, t'as le Smart Audio, t'as les Red Band, t'as le 48 channel. Le seul truc c'est qu'il fait pas low band, mais bon, le secteur qui correspond pour ma Turnigy. En antenne, pareil, je vais essayer un truc un peu nouveau, enfin, un nouveau pour moi en tout cas, c'est les UX2 là. Donc ceux-là c'est de chez Realac, avec une prise directement en MMCX. Bon, après les hélices, j'utilise du Dalprop en ce moment, du 50-40, et en batterie, j'ai recommandé des GMB 1500 mAh, là, c'est des batteries pas très chères et j'ai eu des bons retours dessus, donc je vais les tester. J'ai déjà fait un cycle dessus, ça envoie pas mal. Avant j'avais des Infinity 1500 mAh qui envoient aussi plutôt bien on va dire. Donc on va voir ce que ça donne. Voilà, et c'est parti pour le montage. On va commencer par les USC. Ensuite les moteurs, etc. Nothing is ever as it seems.
Là, on va dégager un peu les fils. Passons au moteur. Alors, j'ai aussi ça qui va avec la frame et que j'ai déjà utilisé en fait sur d'autres frames. C'est des petits pads en carbone. Là, ça va en dessous des bras et ça aide à protéger le carbone. Ça double en fait la taille. Hop, je sais pas si on voit bien. Ok, voilà, j'ai monté tous mes moteurs. Alors, ce que je vais faire là tout de suite, c'est un test de continuité entre le carbone et le moteur pour savoir si j'ai des vis qui touchent. Je ferai ça et ensuite je vais couper et je vous remettrai que les parties intéressantes du montage, notamment bon, les soudures, c'est pas très intéressant. Si j'ai des petites astuces ou quoi, je vous les mettrai. J'ai juste fini là de couper les fils du moteur et j'ai plus qu'à souder. Donc j'ai étamé les fils, étamé les pads et du coup je trouve ma Bruxelles. Alors ça, si vous en avez pas, c'est juste génial et il faut que vous en achetez une parce que avec ça vous arrêtez de vous cramer les doigts et vous faites des trucs un peu plus précis. Ça s'appelle une Bruxelles et ça coûte pas très cher. So I'll sing it loud in the silence and give the best of me till it's alright, but not over. Petite astuce, j'ai récupéré des bus d'hélice là, que j'ai découpé aux dimensions un peu plus grandes que mes ESC. Et en fait, ça va me permettre de protéger mes ESC. Donc là, ce que je vais faire, avant même de trimer tout ça, je vais placer ces morceaux au-dessus de chaque ESC comme ça. Ensuite, je vais venir scotcher mes bras avec le morceau de pale là, et ça devrait protéger mes ESC. Et en même temps, ça va bien s'assurer que les câbles sont tendus pour que les pales en 5 pouces passent bien. J'ai pas mal avancé dans le build là. Qu'est-ce que j'ai fait? J'ai soudé tous les câbles des ESC, donc je les ai trimés, tout ça, tout a été soudé. Ma FC est en place. J'ai soudé le XT60 aussi. J'ai étamé les pins pour le récepteur, le VTX, la caméra. Et donc là, je voulais regarder un peu l'emplacement des composants. Donc ce que je vais faire, je pense, c'est mettre ce VTX à l'arrière, comme ça a été un peu designé pour, ça me plaît pas mal. Et après, normalement, je vais mettre mon VTX, mon RX plutôt. Ici, comme ceci. Je vais faire un peu tous les câbles aux bonnes longueurs. Ouais, j'ai fait déjà tous mes tests de continuité, donc j'ai pas de court-circuit là-dessus. J'ai soudé les câbles du RX, ceux du VTX, ceux de la cam. Voilà, il n'y a plus que grosso modo assembler. Mon VTX, j'ai soudé les câbles par en dessous comme ça, c'est bien propre.
Ici, mon excitation, je vais le faire passer ici, je pense. Je suis pas encore trop sûr, il faudra vraiment que je vois comment ça s'ajoute avec la batterie, mais bon, ça c'est du détail. Voilà, mon RX qui va se positionner ici, dans ce sens-là. Je pense que les antennes vont passer en dessous. Je vais faire passer là. Il y a deux accroches qui sont plutôt bien. On reste mes petits écrous. Ensuite, ce que je vais faire, il faut que je monte encore la caméra. Je vais mettre en bande colle chaude. Voilà, la caméra. Je vais mettre la scène, tiens. Comme CX, et je me suis dit de faire un point de colle chaude. Je vais monter ça, on regardera le résultat final une fois que j'aurai mis mon point de chaud. J'ai quasiment fini mon build. Du coup j'ai remonté la top plate, j'ai décidé de coincer une strap avec les deux trucs en plastique là. Je sais pas si c'est vraiment à ça que ça sert, mais bon, ça m'a l'air assez résistant pour le faire. Au pire, je mets de rechange, des pièces comme ça, donc c'est pas dramatique si je les casse. Et au pire, je peux prendre en dessous du carbone si vraiment il y a besoin. J'ai rajouté ce truc collant là, sur le carbone. Ça colle vraiment à fond. Je sais pas si une batterie là, c'est juste vous posez la batterie, vous appuyez et voilà, vous pouvez soulever le quad. Donc ça me plaît plutôt bien. Ça devait être assez anti-dérapant. Ça devait empêcher de perdre la batterie plus facilement. Voilà, je pense qu'on a fait à peu près tout. Ah, le poids de la machine. Hop. À combien on en est là? Donc on était à un peu moins de 150 grammes je crois nu. Une fois monté avec quasiment tout, il y a 390 grammes. On va ajouter une peau, des 4 hélices. Et on est à 590 grammes. Bah voilà, merci d'avoir regardé un peu le build. N'hésitez pas à mettre des commentaires si vous avez des questions ou si j'ai pas été assez clair sur certaines parties. Et voilà, à bientôt.